Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah malam ini sudah diberi kesehatan, tapi agak batuk sedikit. Jadi kita mau mengurangi batuk ini dengan ramuan Arabi yang keren bahan-bahannya. Daun mint 1 kresek, tapi sedikit aja kita mau pakai. Garam secukupnya, air hangat. Baik, kita mulai dari bahan-bahannya. Kita masukkan cengkeh 2 biji, kayu manis, daun mint sekresek, tapi kita pakai sedikit saja. Oke, tambahin dikit. Oke, garam secukupnya. Kita juggling dulu biar lebih keren. Sedikit saja. 1, 2, 3. Air hangat. Jangan lupa di colokin 1000 kali. 10 kali saja sudah cukup. Oke, baik, kita coba. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Ini 1, 2, 3. Sensasi cemongnya dapat. Jadi semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.